Sur la côte méditerranéenne, non loin des grandes villes du nord que sont Haïfa, Nahariya et Karmiel, se dresse la pittoresque ville d'Akko. Fondée il y a plus de 5000 ans, elle est l'une des plus anciennes villes du monde. Au cours des siècles, Grecs, Romains, Croisés, Ottomans et bien d'autres peuples occupèrent Akko. Parmi les Français qui arrivèrent à Akko, nous pouvons citer les chevaliers de Saint-Jean de Jérusalem qui baptisèrent la ville Saint-Jean d'Acre. Napoléon, qui ne réussit pas à entrer dans Akko, et dut lever son siège en 1799, ou le rabbin Yechiel de Paris, qui déplaça toute sa yeshiva en 1259. D'autres rabbins furent attirés par Akko. De grands sages comme Maïmonide et Rav Moshe Chaim Luzzatto s'installèrent dans la ville. Aujourd'hui, Akko se développe à grande vitesse. Ville dynamique, elle veille à l'élaboration de nouveaux projets dans tous les secteurs. Là, c'est le silence. Là, c'est la vie. Là, c'est pour être heureux. C'est Akko. Et les gens ici sont très gentils. Et Akko, elle est belle aussi. C'est une jolie ville touristique. Les gens sont gentils, on peut dire qu'ils sont chaleureux, très accueillants aussi. Bonjour, רציתי להזמין אתכם לעכו, עיר עם היסטוריה, עיר עם מורשת, עיר עם תרבות עולמית. Les 52 000 résidents de la ville, juifs et arabes, vétérans et nouveaux immigrants, tous vivent dans le respect des croyances de chacun. Aux alentours des synagogues, il existe toutes les facilités pour la vie juive. Il y a beaucoup de kolélim, il y a notre yeshiva en fait qui est au centre de la ville et qui fait amener beaucoup d'élèves, de jeunes de tout Israël qui viennent étudier ici dans cette ville de Akko. C'est incroyable, il y a plus de 80 synagogues à Akko, grande activité religieuse, il y a des cours, il y a des conférences qui sont données, il y a des mikvaot, il y a des restaurants cachers. Le système éducatif d'Akko est considéré comme l'un des meilleurs de la région, avec un niveau de réussite au bac supérieur à la moyenne nationale. Sagiv, c'est mon fils et mon grand-fils, il est à l'école, c'est sa première classe. Et il y a mon fils Gitaï, il est au maternel. Il y a un grand avantage à Akko, aux différents des autres villes d'Israël, c'est qu'à la crèche, on ne paye pas, c'est gratuit. Et à la maternelle, c'est jusqu'à 3h30, on ne paye que 350 shekels. Et c'est un grand avantage. On n'a pas besoin de chercher à garder les enfants, on est tranquille, on peut faire notre boulot. Et ils viennent chez nous à 3h30. La ville dispose de tout le nécessaire pour suivre la scolarité des enfants, du plus jeune âge aux études supérieures. C'est déjà à peu près 10 ans que le collège est le centre des éducations, mais des hautes éducations. Et ça donne vraiment une chance pour les jeunes et tout le peuple qui, maintenant, ils peuvent pratiquer et réaliser leur potentiel dans les études académiques. Je suis un juif espagnol, je suis André Comenial, je suis un frisson créole qui devient un étranger parisien. Je suis très content que tu viens ici et c'est très bien ici, les professeurs et tout ça. La musique et l'art font partie intégrante de l'éducation. Un équipement moderne est mis au service de l'éducation et des ulpanim.
Le lycée d'enseignement informel allie l'enseignement traditionnel avec des projets sociaux ou éducatifs proposés et mis en application par les élèves. Par exemple, le parc Eli Cohen, conçu et mis en place par les élèves de cette école. Mes enfants, ils ont étudié depuis l'école primaire et toutes les écoles et aussi l'institut. On a un très bon niveau d'éducation. Mon fils, il a étudié dans cet institut-là. Et il réussit, il travaille maintenant à Jérusalem. La ville d'Akko propose à ses habitants de tous âges différents services dans les domaines des loisirs et de la culture. Il y a mon fils qui fait du karaté, il fait du football et on est très très contents. La ville d'Akko est animée par de nombreux festivals. Il y a aussi une fois par an un festival qui est connu, même en Europe. Pour les adultes, on a des activités culturelles, sportives, on a des activités à la plage aussi. La ville ne s'occupe pas seulement des habitants, elle s'inquiète aussi de ses nouveaux arrivants. Pour le maire d'Akko et la municipalité d'Akko, le projet d'Aliyah des Juifs de France est un projet prioritaire. Moi, je n'ai pas fait ma Aliyah normalement comme tous les Français. Nous sommes venus en tant que touristes pour 3 semaines, aussi bien mes enfants que moi. Et nous sommes restés pour habiter en Israël. Voilà, et puis on a fait nos papiers. On a reçu la Théodat Zéhout, même le Pinkaz de Théodat, on est comme tous les Israéliens qui font la Aliyah de France. Mon rôle en tant que référent pour les nouveaux émigrants de France, c'est d'abord de contacter les personnes susceptibles de s'installer à Akko, de les encourager à le faire, et également, une fois arrivés sur place, de les aider dans toutes les formalités, de les associer à toute la vie de cette cité. Yamati, on a les gens qui sont professionnels pour aider et faire l'accompagnement de le migrant qui reçoit le budget, qui reçoit l'endroit où il peut mettre son affaire et l'accompagner tout le long du projet jusqu'à qu'il réussisse. La nouvelle zone industrielle d'Akko voit arriver depuis 2 ans des entreprises en tout genre. La deuxième chose, c'est le développement du tourisme. Et on attend beaucoup de ce développement pour donner du travail sur la ville. Un réseau de transport en commun particulièrement développé permet l'accès rapide au lieu de travail. Différents types de logements sont disponibles à Akko, tant à la location qu'à l'achat. Si vous voulez louer un appartement, les prix sont très bas et il est possible de louer facilement un appartement. Si vous voulez acheter un appartement, les prix sont en général de 50% inférieurs à ceux pratiqués dans le centre du pays, pour des habitations de qualité identique. C'est très important de recevoir les gens qui sont de notre famille ici à Akko. Pour la vie religieuse, il y a tout ce qu'il faut. Je pense que ici, c'est comme une être maison pour moi. לסיום, רציתי להזמין אתכם, היהודים מצרפת, לעלות לעכו. עכו עיר מקסימה, עם מורשת, עם תרבות, עם היסטוריה, עיר שמשלבת ישן וחדש, עיר קסומה שיש בה את חוף הים, אחד היפים בעולם, ואני מבטיח לכם שתמצאו בו את ביתכם החדש. Bienvenue à Akko.